Previously on Mdyangu Comedy Series. Ulendo ukungubwereza uyu ndizi. Kuti chani? Iya, aho abwera. Ndikufunsa Iya, kuti chani? iya, amakufuna nyawawa. Amati chani? Kumene kuli kwini ashokoshoko akuziwako, ndine ndimadapo kuti akutanthauza chani. Ndiye kubwerako kuti ine ndizamve bwinobwino kuti kodi yeyi akutanthauza kuti chani. Chiphwanya. Maboza cha. Iye ndikufunsa umamuza chani uyu? Kapena umamfuna? Iya, wasati kwa Iya, umamfuna. Iya, ashokoshoko pepani. Bambo. Ine ndi wa Bambo. majokos. Ine ndi wa majokos. Zabwino zimachedwa ndi akumba bwanji. Eya. Iwe. Talongosa amesa kuti chani eyi? Ndamva iwowa ndi mwana wankavangambana nyumbamo ati akuthawa ine azipita kulilongo athawisane. Wasadiya. Wasadiya. Wamubuza kwati kwati. Zoona. Zoona. Kuti chani wewe? Masana ngati Iya. malaulo chiyani. Ndikuuza chilungamo. Eh, kuti chani? Zonse tamva kale. Eh, uyu ndi chibwenzi changa. Asanadziwe iweyo, anadziwa iweyo. Kuona zomwe zochitikazi, kufuna banja langa lithe kodiwa chomwe umabwerera mnomo. Ine mazoni zakupeza kuno. Ndi mazoni zakupeza. Kumananga chifukwa chani iweyo kuno? Aze sasoka. Abale amene. Sasoka. Ine sina bora sasoka za banja lanu. Ine I think ndichoke ndine. Iwe ukhale ndi banja lako, mwamtendere wako. Ineyo. Ineyo. Iweyo nyamuka uzipita. Iwe sasoka tatuwa katundu. Sasoka zakuti pali mwana. Wamva? Mwana asazunzike chifukwa choti chaine. Wamva? Mwana wanu samala ndi banja lanu ndi mkazi wanu. Sibwino kuti mwana azikhala busy kulera ndi anthu ena. Sapange zimenezo. Ndakusiya ndi banja lanu. Sinabwera kusokoneza banja, ine ndabwera kuti ndikunyumba kwanga. Simbanza kumana ndiwe. Kambiranani. Izi zinachitika ndine kalekale. Alibe mwana. Sakuzosonza kumana ndiweyo. So khala ndi banja lanu, ineyo ndiona mochitira mwashi. Ndiona kokhala. Misazatha. Misazatha. Sasoka tatulani. Ngomukhala choncho kodi? Izi zachitika ziyandiboneza ninyiya sasanami. Ndipo ndikuwuzani malo ano tisaname iya. Ngati anthu asanene mapokoso amakhala ngati manyumba anthu alibe sali ndi moyo. Sipasangalasalo pang'ono. Wewe. Wewe. Mwana mlemba ina nchino apa sasoka zija. Ndikuwuza Siru cha munthu chimene chamwamva. Ine nakhala kuti ndi amene. Mmaziwa munthu ukampeza mamuna nzako nyumba umulande sapato kapena umulande zovala. Oyo kugwira pakhosi kumene inu. Hey. Munthu wa Mulungu. Miss. Takulandirani pamuzi pano. Kuliba? Ati muona ndapita nikumane Ani nawo. bwana alipomba. Bambo mukala mupeza somwe wena kukhala mini mini mfolo. Hey. Asaso paulendo. Koma zimene zichitika muzi uno, ambuye bwerani basi. Bwerani ndikukuwuzani. Ndatanganidwa ine mbuye wagazani. Sasoka tena pompo. Mbuye wanga ndatanganidwa ine. Ndikuti pamuzi pano. Yesu azafikire pamuzi pano. Epo ndiacha kamachokera uko. Sasoka tena kale pompo iwe. Ndaimba pelo. Hapana. Sorry. Ine ndimafuna kulandireni zinthu izi. Ndimafuna kulandireni. Asore munthu wangu chokaika mtuta kali mozi konta yaitali pano. Sibwino. Wasone pambo. Inu maganiza bwanji. Ya ndifuna ine mbale wanga. Inu maganiza bwanji. Chifukwa munthu amene uja ine khai ndipo ine ndikuza chipasi. Ndikanamusenda atu amene uja. Ndikuza ndikanamusenda amene ujayo. Chapa munthu. Even how even ndi ndewu. Ili mwe wina ka. Mwe mwe muli pa 3-0. Tongo yenu otoka kale. Bamungu woka basi wina. Muna munthu jalaka. Manipesesa. Inozona mungamusiye munthu wampeza peza kale kumusiya litu yazi. Ah, bambo dalizo. Ngaramu. De ndipate lesson pachisu. Ameya weza kuenda ndi liruba achoka Brazil. Kabla mu azikwera ku wheelchair. Mummenye sio. Bison. Ndikuuza kabla ni mai wanu. Bison. Eh bwana wangu. Program yothu yatumiyendo anthu yoidakalipo. Munipesesa? Mumpe. Tamvesera kaye, tamvesera ndikuuze. Pamuzi pano. Yeah. Simuli ndothoka mwendo mmodzi. Yes. Wina next alipo. Maka Osati ajangu ajangu. Eh iwe. Tepa tepa. Usamali. Ngati pali mwendo wina, kudikira nthawi yake yoyikika ndikuthyola kwako. Unaje mkulima ni munthu ni mbale wanu. Hey, adika inu lise kandine. Chisiru cha munthu. Akandipeza ini amene uja nija amakonda kuvina dasa amene ujayo. Hey, anatera mapena no vina kalu vina na basi kuti kumolo. Kugwa kwa hii wafera mapena. Leo madinu. Ineza ndivuta. Ndipo iye unanena pajapa kuti utabwera kuko. Mfani pempherawo zikhala nawo nyumbani. Iwe uzikhala nawo kwathu. Mungandakambira kwa kuja kwa sasoka kuja. Ndipo mimi ndifuse na mwana wangu. Kodi ubwa kwathu kula zikangali ongo lume lichabe kapena chibwezi washo time kapena banja. Dama sababu mimi popo. Eh? Kamasuka. Eh. Nkhani yake ndiyakuti iwewe ni lume yako ine zikasa lume yanga. Ah. Tizidwana ndi bwino tizisonkhana lenti. Oh, chokuja zisonkhana imodzi mudzi. Tizisonkhana chakuja. Alibe vuto. Yozi kalume yako yenzi kalume. Ali sazipanga zake. Majozi zipanga imodzi kusonkhana zokudya. Magesi akabwera pili zisonkhana. Asadandole malo apeza. Okay. Nyumba ngai kumunthu osegula. Mara zambiri zisonkhana ndine. Usokatu iwe ndakulandira kusunga anthu lene ndimakwanisa kusunga anthu ndimatha. Sadandola papa Afrika tini. Ambuye ni munthu wamakamu wankusandra makatena kura eshi losi mukuona zibazi kuchitika pano. Bwerani musawape chilichonse bwerani nseu waona zuwa laona umboni ulipo. Sandra makatena kura makatena. Bwana. Chikatero. Usati akaza mwana atamvesa isoni. Nakapopokhala mwana. Oh, ino akumvesa isoni. Ino. Nakuzani mwana uyu. Isoni palibepo. Ine ndikupaye isoni palibepo. Ayi. Akazanga ndipakenda kuti mwana tiye ndintengeni uyu. Izinu zochitisa manyazi. Komanso inu tanguganza ngati mwana tisantenge. Kodi ino nthawi iti? Inoto ndi nthawi ya nyengo ya Christmas. Ndiye Christmas ndi kwini zikufanana bwana. Iya, nyengo ya Christmas ndi nyuye ndi nyengo ya chisangalalo akazi anga. Nyengo yokhululukirana ya chisangalalo mabanja tiye ndizikhalana pamodzi. Uyu ndife ni mwana wa nyumba momwe. Koma amene alili apapa zingakhale zosangalatsa zi. Olo anthu kumudzi atamabva olo taonani mwana achitomvetsa chisoni. Ashokoshoko. Ngati wamasiye njo. Ashokoshoko. Ine ulendo uno za Christmas sindikupanga nawo. Apa palibe chisoni chilichonse chimene ndikumva. Chifukwa uyu ayapa kwini uyu akundiyang'ana ndi diso lake la mbali. Akukolola zimene analima. Inu muzikhala ngati munthu. Muzikhala ndi umunthu. Akukolola zimene anazala. Amati aliyense azadya thukuta lake. Ndete kuyo. Ndiye thukuta ili? Ndi limeneli. Ndene zimene sizikundikhuza. Inu akazanga nyengo iyayi tadikirani. Tadikirani tili mu nyengo yabwino. Izizi mwana tiye nditenge tizikakhala naye limodzi. Izi tizamba kuchuka nazo kuti amatayira mwana. Kodi mmene alili apa papa mmene ali akukhalira. Anthu ena akachita chipongwe. Atachita chipongwe. Iyayi. Oho. Mukukakamira salani ndi bwino. Salani salani. Queen basi. Nanga kuti yeye daima. Queen. Mwana. Awachita kuimba nyimbo kuti no lero ndikagona kwanu ndamva kunukhira nyemba umutu muliza bwino. Iye ayi msakane. Umu. Manje sindikukana. Umu, Ine umu. ni landlady. Eh. Ine kudya bwino ka. Umu. Ah. Eh, ndipo ndikunena kuti no lero ndikagona kwanu ndamva kunukhira nyemba. Tsopano adona. Kodi nthawi zina zachete ndifati kuti kuyankhulani. Eya. Monga tibacheza tu bwino. Msayiwale. Koma mwana iganizani chakuta ndi chani. Fete tinene zoona eti. Munthu ukamataya mazi. Eti terekeze matitenge umasambisa mwana. Ukamata mazi umatani mwana yemweyo ngati. Iya, mwana timamutenga kumpukuta pukuta ndikumkhazika apo. Ganizani anala kwa chiyani. Ne manje ndimufunseni. Eh yes. Kodi gani Yes. ni mwana oti wakula kale ni wankulu. Eha. Mufuna akhale mpaka nakalamira mnyumba mwanga umu? Iya. Sadzakwatira? Iya tamverani tu. He should not grow as ngoma no chan. He should not grow wings. Eh. Kuti naye sakachite life yake. Akambe moyo wake. Chifukwa iye uja mawingi amene mukunena wetu ine sina sana mere tu iye uja mawingi. Chifukwa ine mukula kuti azuluka iye sakwanisa. Eh, lidikirani. Eh, ya. Iniyo simungamuone. Eh. Chifukwa sine mwame munambala mwana uja. Ninambala ndine ka. Namene ndikuziwa za mwana wanga. Aha. Namene ndikuziwa sogolo ya mwana wanga ndifuna izakhale ya so. Yeah. Ine na bambo wake aja. Eh, ya. Not you. Ya ine ndimangonena chifukwa nangasi masiku ano iye azalimba mtima apa. Masiku ano kuli mental health. Ndiye. Muzamva kuti uja atapita uja mwina wazimangirira kumene kujako. Mwandimvesesa. Nchifukwa chache ndikunena kuti iyayi ameneyo ni mwana wapano. Choti ni mwana wapano sikuti kukhala kumuthamangisa iyayi. Ifa mwana atakati wakonzeka kukhala pake kasamaso waya. Koma Peter azikatani. Azikatani. Mwana, Eh. ivi ni mbalame. Eh. Ikakhala pachisa pacha. Eh. Ngati mai ake uja amayishita push off. Eh, eh. Ulelemba. Mpira kutoyeta abasi afuna kudusa. Iwe. Eh. Akupita kutoyeta. Oho chabwino. Kodi iwe? Eh. Iwe mphamvu zokuti iwe ubwere pano Ehe. uza weruza kazanga. Ehe. Wazitenga kuti. Kwa weruza nkhani yanji. Funseni ndati. Iye ndikufunsani inu kuti muti bulepa. Kwawo nkhani ya dijani ba boja ya landlord. Yagani. Bafuna akamsiteko spy. Ndiponso ndikukuwuziratu. Ehe. Kangati iweyo ukhanga kuti wakhumudwa chifukwa choti kuganizana anapita Eh. kuti uzikuphunzitsa zinthu zopusa za diabulosizo zokuti kapena azimpanga Ati spying. kumapanga spying kumapanga yani ujini city Eh. kuti mumuone ngati kuti akwanamiza Eh, sapano Ehe. ndikuziratu Eh. ndikuziratu Ndikumva ine sapano mukuziwa uje. umpeze wina spy wamba Ya sapano ndikuuze na ukampeze wina spy not Eh tamverani sapano ine nile silikalimbane iya. Chifukwa ndikuuze ndi baba munthu wamkulu zaka 70 kuba nditenga bana lulu lulu ndikuti munthu wako ndisungamba gwira bwino ntchito. Chifukwa ino ndikuti makhala masiku khadi chifukwa mwana atakubadwa kumene abambo amalira usiku wonse. Lo saona akazana saona ndikuuza kuti no 3 days kapena 5 days simnagone ya. Mbasa mwana mukuoneka. Junior lo sorry ndi sinikapita chicho. Iwe. Kukamba za mwana amene alipo kale. Ambaye yenda pita. Utoipa yoka. Iya ndikunena zona. Ndikuziratu. Eh. Siku inake. Mene munthu akulira munthu zaka 70 lulu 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 sisa usiku zimene lulu lulu lulu. Ungo ndiona choncho. Ayi ayi zimene zosindifuna. Ndizakumenyatu iwe. Wamba? Tsopano nkhani zomenya nazo ndikuze neti. Nkhani zomenya nazo eti mukakambirane na amuna Kunena kuti ati nkhani zomenya nazo. Asazane neso zimene zoiyayi. Kati sanaone mnacho nyumba kummeino mabagira pachipa phala pachi azaona zote zimene. Ndikupita ine. Mulelemba. Mauzi yapita kuya ile kunoko. Kana kufuna ni pesa kunoko. Ineyo regulero ashokoshoko ndakhulupirira. Bwanji. Eh, zomwe amanena anthu kumpanda kunoko ndizoona. Kodi sinathe nkhani? Eh. Sinathe nkhani? Eh, sinathe kumene. Ndipo zomwe amanena anthu kunoko zija ndizoona. Zokuti inuyo ndi queen china chake chilipo. Inu munena zona mene wakhalira kupanga queen kumpanda kunoko mucha. Inu mungamaka kamene kuti nditenge queen azibwera kunoko. Inu, kodi zikusangatsani mene mwana alili pamene paja? Mwana ujo, kodi ni m'bale wa ine m'bale wa ine? Ndi m'bale wanga kumene ndani akale kuti sindikufuna kuti abwere pakhoma panga pa. Oh. Eh. Muzita abale anu choncho. Ndi ufiti womwe tu umenewo. Ndi ufiti womwe. Undu ndi m'bale wako. Ah. Inu. Adona. Atsakulani kaya. Eh, dikirani kaya mukhale banja pomwe. Ah. Koma mudikire kaya. Kani yake yomwe. Kodi. Bwanji. Inu. Ah. Nyumba tu yake ndikhozo chola izi. Ndikhozo. Muyamale katundu wanu mzibiri. Kani yake. Inu imene sizo. Abuze. Kodi ngani yotela banja? Kanyamulani zinthu zanu mzibiri. Ine zamadekani ndamauviza nditi pali nkhani yotera banja apa nkhani Mukukakamira bwanji kuti kwina abwere kakhombangane ndisakufuna. Mukukakamira ifaja. Banja lithe. Mufuna abwere muzipanga zopepera zanu zine ndili momo. Ndiye kuti cha. Mupite mukakwatirane ndi kwini mukasakirane renti koko komwe aliko. Muzikakhala umene. Nthawi zonse kungoyambana banja lati. Tikangolankhulana ichi banja lati. Kutere banja lati. Kodi anthu onse amene amakhala mabanja nkhani yake makhala choncho. Ineteko ndikachimanga ndimakhala kuti ndachimanga. Oho. Ndi banja lati. Kodi akazange ndofose. Ilili ndi banja chibwezi. Banja latha basi. Osandifunsa mafunso kuti banja chibwezi latha tenga chikwama chanu muzipita. Mabanja bana kama kazo. Kutaka banja kundiye pali kuno kwambiri chifukwa ulisamaenda sana pangani. Amwe. Aliyese pano ali banja lake. Mwandipetsa. Chonde tilemekezeni. Za nyumba mwanga zisakukhudzeni. Mwandipetsa. Za nyumba mwanga. Iyayi, tiyeni zipitani. Iyayi, mwandipetsa. Somakhala mabodza pano. Wewe zikukhudza banja za nyumba mwanga. Zosezo ndinu. Ndineyo chani. Zosezo ndinu. Ndikuze. Apa ndakhulupirira kuti inu mwina simandifuna. Kwa nthawi ina iliyonse imene tingati tayambana nkhani ina iliyonse kungofunsana banja lati. Nkhani ina nkhani kang'onong'ono ashokochoko zipitani. Ashokochoko zipitani. Ndi apapa mmene mwangonena lero izi ndatsimikiza kuti inu simandifuna. Chilipo mwina palipo pena pake pamene ineyo ndimaumangani. Apo zandipatsano tsopano ndalumikiza zonse zimene mwakhala mukuchita mbuyo muja apo ndi apo ndi apo kufikira panopa nakandiona kuti inu mmamangika. Mmamangika. Ayi iwetu mmamangika. Inunso simumva. Ati ine ndimakumanga. Ndiye nditere. Simumva. Ine sindimamva. Nditere. Lero ndikuvomereze cholinga chako. Kuti banja latha. Kuti banja latha. Nyamulani chikwama. Zipita. Kodi muli serious zokuthawa banja? Nena basi. Chabwino. Ineyo ndivomereze maganizo ako. Kuyambira lero usadzandiyimbire foni, usadzandiuzenso za kwanu, olo maliro atachitika chotani kwanu, osadzandiyimbiraso foni. Apapa ndikamachoka ukhale wabvikaso nambala yanga. Usadzanene chilichi, usadzayelekezeso kuti usadzoti ashokoshoko ndimafunani, ashokoshoko ndimakondani, ashokoshoko ndimandani. Iwe ndine banja lako. Mukhale mayi mudzipanga chinda chiliyonse mmene mmapanga. Pazimene mmapanga zonse zija mmaso ako kuti kodi uyu ndingamchetsere pano. Ine ndingopirira. Unandiona nditakuthaphulitsapo. Unandiona ine iweyo. Mmene mukapanga kwa kwini, mmene mukupita mukapanga kwa kwini. Ndamva banja lako. Ndiponso latha ndisadazimangirire. Chifukwa zimene umandipangayo zifukwa zozimangirira zimakwana. Indazikazi amene ungoti mwapangisa kuti mwina azimunawo ena azizimangira khalidwe wake muli nawo wonse 100%. Akukwatireni ena pangani zinthu zanu momasuka. Inu ndine ndavomereza mayi zikomo lake. Please osadzandiyimbira, osadzandiuza china chiliyonse, mukadzadwala dzadzidwalireni nokha. Kwa ine ayi ndavomereza. Mukhale ndi mtendere. Ashokoshoko. Banja sindikulifuna. Adatiyeni. Ine banja sindikulifuna. Muzindikhululukirako. Chabwino ndikakhale pakhonde chikana. Ayi, kumene koso. Osatiso nyumba pakhonde pomwe. Kumene kwayi. Ayi, kumene kosindifunako. Kumene kwayi. Ndikhale pakhonde. Ayi, ndikuwayi. Sindifuna. Sindifuna. Banja latha basi. Ayiso. Latha. Pepani chabwino mundikhululukira. Ayiso, sindikukhululukaso. Sindikukhululuka. Ashokoshoko tonani. Pena pake ne muzindikhululukira. Sindikukhululukaso. Pena tu ndikapsa mtima kwambiri sindikudziwa kuti chimene chimayenda mutu mwanga muchiyani. Sindikukhululuka. Pepani, kuyambira lero tonani. Tandiyang'aneni tu. Kuyambira lero. Sizanenanso kuti banja latha. Kuyambira lero sinzana? Kuyambira lero mpaka na tsogolo. Mpaka na mathero apa Lumbirani. amoyo wako. Lumbirani. Pamaso pa Mulungu ndikulumbira pamaso pa Mulungu. Lumbirani. Ine ndikulumbira Mulungu kumwamba. Uko sizanendanso kuli banja lako. Chabwino. Akazanga ndikuwuzeni tsopano. Banja ndiofunikira kwambiri. Banja silimangotha ngati sima mumbali. Kungoti kakalakakala brr ta. Banja lili ngati mawu. Mumaentakatira tata mapa mavuto chacha karaka tenga tuyu osangoti basi ngati draft wadya ikapa. Banja nchinthu chofunikira. Izi zimachitika pano zinthu zachibwana. Ndikuyambira lero uzindidikira kuti oyamba kulankhula obweretsa nkhani nyumbamo ndine. Chabwino. Sadzabweretso ndi nkhani. Okay. Chachiwiri. Queen abwere. Chabwino. Mukatenge Queen abwere pano. Queen ekayo chonde Queen ekayo asabwere chifukwa ndi devil amene ujayo. Bwa. Ine si size yako. Uzindiomba wa. Mkabongeza. Tazipirani ino mlelemba. Atipweteka akuteka chifukwa chake. Tazipirani kwanu. Mlelemba. Mlelemba. Akhale kwayamba ndikomaliza. Ine ndifa Ngati ufuna anthu adzaonere iwe ndine pano. Akhale kwayamba ndikomaliza. Nyumba pa Taonani nthawi ya holiday ngati ino, taonani nthawi ya holiday ngati inoyo. Taonani Jesus Emmanuel Joseph Watibadwe. Kupita ineyo. Inetu akadzakathudzula. Zakathudzula mlelemba. Mlelemba pano ngati umafuna anthu adzionere ife. Tsiku ndi limodzi. Chabwino ndapha. Basi zochita nzimene. Mwana watibadwira zonse kuchokera. Ah, iwe. Hayi, ndi matenda. Uyu basi, hey. Mute anaona nyenyezi, nyenyezi kuntengo wa ng'ombe. Mwana mkama. Yes. Ndikubwera kaishi. Anifike mtown. Upita kuti? Anifike mtown. Kulija? Ah, wapaka mafunso sewa bali. Ndifane ndidziwe sanga iwe tijine tokhala awiri pano. Eh. Ndiye china chake kumeneko. Ndizo yangu. Ana pia wakuti wakuti eyetu. Ndifunso kundanga ndi chibwezi chako mwetu khala awiri mnowe. Eh, sikungane ndi imene. Ndiyenu. Ine anataka kumaona choncho. Sasa ukanda awiri kuno. Eh, komano ndine kumadziwabe kuti amene tokhala naye akupanga zatu zakuti. Asende ndikuze. Ine ndi wa business. Iwe soto kupanga chani sindikudziwa. Neni uze chimodzi mwana mkango. Iwe wabwera muno ukhala ndine. Timakula zokudya ndalama kusonkherana, nyumba kusonkherana. Mafunso ena usamanifunsireni si mwana. Ndizo yamene kupanga. Ende koma ndikupita ndikudziwa. Ende upeza vuto ineyo yoti ukhuzi. Ndakhala ngati mafunso ena yokha zikutha kwapewa, zikokhala muno mene ukhaliramo. Zikhala bwinobwino nisamba kantani usamanifunse. Apa nafana ngokusazika kuti ndikuchokapo. Ndemwe aphika masana msando yenge kaje kunyuda. Yesu mawe. Sumbwera? Zone koma ndipita koma chakudya masana msando. Okay. Tonane. Kabla mresu mzanaji. Ah, maisha usho kwini. Zapo. Chumusa ndiya khamu ncha. Ndakwaja nosa ndiya khamu. Ajojo. Inu yobuda baba nchana jojo. Inu monga manguro memba muna pala masimuzi. Zona iniyo basi zononga nonga thupirani mo basi. Anthu kuvutika kupita kakumula nje kuzomba kapanga mankhwala inu makosa kwa chilo ba iniyo. Ife taye sasa kambiri kuphika zodya kwesa lipo kwanu. Chifukwa chimene sindiya. Oh inu si maziwa. Kuli mankhwala sana pile Inu nchi. msamale ino yo. Ine ndabada mulongo soka mulisaka wandizo kusa katumira ine. Kuyesa kwa mundumu kwanu. Tabwera nyuma sasa. Tabwera ni, tabwera ntikambirani. Ndikana chonchifo chani? Tabwera. Baby. Bwanji chikuchitika chike. Mwachita bwino mwabwera. Uyu azipita. Azita? Azipita. Yehova Mulungu wanga, Yehova Godi, Yehova Allah subhanahu wa ta'ala. Nimafuna kuti uyu azipitadi. Ndipo amwene mankhwala amene munapanga inu kumpangira uyu Tifane asuluka. Mulungu amayankha, Mulungu amapachina chilichonse. Uyu azipita. Mankhwala anapanga nani? Iweyo. Iweyo sunena kuti umkwatire uyu. Iweyo sunena kuti umkwatire uyu. Ndi azipita. Mankhwala asuluka. Uzipita. Uzipita. Mankhwala chani, ine pano sindikuchoka. Ndi patipo. Sindikuchoka. Mesa kunena iye kuti uzipita. Azipita. Choka apo. Chifukwa chani? Suchoka chifukwa chani? Bye. Manje ndisasoka. Ndi ndani? Ndisakangoduza kuti lero ndiye ndinyamuka. Iye hayi apa iye zata. Zata. Oh, kuthimisa magesi chani? Chani? Ndi makala? Acha. Kuti ukathimisa moto kuti athime. Kuti nkhani Ine ya- ndikukhala pano. Ukhala palipo. Iwe uzipita. Azipita. Iwe uzipita. Asakhale pano. Kuzira panga zanu. Zachani? Zomwe ndimapanga ine ndisasoka ine sizikuti. Yeah. Kuzira panga zanu. Ndiye uzoti zimene okay, ndiye uzoti zimene umapanga iweyo ndisaso ndi zinthu zolakwika. Kwani zimene unkabwera pano unandipeza ndili Zinali zabwino bwino koma zalakwika pakati. zalakwika pachali cha iweyo. Ndiye ndikuza kuti anati satana, ndiye satanayo wopanga manyazi, satanayo wazokonena kuti amalakisa Disembala Satana choka choka. Ya ndiye uchoke. Ndiponso iweyo mmene ndikukuziwira mamunako anali mwana wa mkango. Mwana wa mkango ndi amene anakupangira china chilichonse kufika mpaka na saizi yokuti ndipo ife timati iniyo mkwatiro ni mwana wa mkango. Mene mukuta Uyu Yehova anampasa mwana wa mkango. mwazi wali. Mwana wa mkango ndi amene anena kuti amusamale iyeyi. Ndipo inezo kuti galu sasoka zinakhala bwanji mankhwala. Next on Mjangu Comedy Series. Mna nyamara makhane kwathu kuyu. Yona mwana kango zina munthu. Ina kumwana ndo nduli ndani. Kwathu kuti makhani nyamara zinake ni mwana wa mkango nafusana maona kufana biza kokiya. Lezi zona bido jikwani makufusani. Hayi ndikusema mazasoro makhadi munthu zinake mwana wankango. Amese mwambo khadi nyamara. Tifane sanena kukwatibwa ndi galunga tamene uyu. Yes, sapata mvera ndedi. Tifane amene kukwatibwa ndi mwana wa mkango. Achipaja. Bwanji.